Dosta sve još mjesto.
Polek. Polek ma go digre. Nije za to deca. Ама ако се мене лепне нещо.
Damjan.
Rigoroso della squadra.
Ajde kaj meni se. U salata tu blizu. Ajde idem. A kaj si stvarno, točno kaj si? Doma? Gospod, čudo, pa što ne si idi potrgnati? Ajde, idemo, ajde.
Sto cazzo di parlo.
odlično. Thank you.